Selamat malam dan selamat jumpa cepat kembali bersama kami dari grup kesenian Lenong Betawi Jaya Bersama. Yang mana pada malam hari ini kami satu rombongan grup kesenian Lenong Betawi Jaya Bersama telah bersepakat dengan sutradara kami yang mana pada malam hari ini akan membawakan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudul Garong Bekasi atau terjadi di Rawang Tembakau. Lain lubuk, lain masak, lain ladang, lain pula bangsa. Dan apabila di dalam cerita ini ada kejanggalan-kejanggalan atau yang kurang berkenan di hati bapak-bapak, kami segenap karyawan-karyawati dari grup Seni Lenong Jaya Bersama mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Nah, bagaimana sepak terjang jalannya cerita ini kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudul Garong Bekasi atau terjadinya di Rawa Tembakau. Selamat menyaksikan. Buset, rame orang gula kambing. Penggemar Lenong Jaya Bersama. Dok, sehat lu? Tidak ada. Dul, petang, bawa pelor 15 kantong. Banyak amat. Serah gua in, gua lagi pantun. Sial, orang lagi pantun ditanya. Lu maju gua potong, bangkainya orang gula kambing yang gotong. Ini hari nama gua ditukar. Bukan si Bunder, tetapi Durasim. Sial, permintaan. No, saudara. Bang Tile ada itu. Buset. Halo, tenang, Bang Tile. Woi. Gua ini hari sebelum samper pada kawan kir pendapat selagu-lagunya. Bangun. Bangun, bangun, bangun. Woi. Ini tahun 2023 si Jalib cucunya udah pada manja penjara. Aduh, 3 tahun lagi nggak kepake gua ini. Si Jalib punya cucu laki semua. Iya, nggak kepake ukurannya. Hei, lu lagi ngapain ini? Wah, main lenong. Lu lagi ngapain? Wah. Waduh, ponakan 2 biji, sial. Jangan lama, woi, woi. Ini dia ngadunya kemana-mana ini ya. Buset, ngadunya kemari aja. Wah, wah, ngadu. Toh, bagi 2 toh, sama abang. Gua kumpulin, ini. Buset, ini mau masuk pinter ke duit mah ya. Anak kecil jangan suka megang duit gede-gede. Ntar gua kasih aja 750.000. Udah ngadunya udah. Tata bagi 2 tuh. Lewer si Robi. Dah. Ayo kita lihat lagi. Masih kuat dia mah. Kemana-mana tadinya. Lawan, lawan, lawan. Ayo. Ayo, dia. Ini hari jangan lama, kita samper punya kawan. Ayo. Rame. Rame lah. Sehat lo. Gua kira udah mati. Ya enggak ada. Robi nggak mau mampus kalian. Ah, pikiran main suara gua pindah enggak ada. In, nih main di kampung gua nih In. Banyak saudara gua di sini In. Betul. Masalah rokok mah tenang, nggak usah beli. Oh. Ah, ada. Ah, tolong ya, yang di depan duduk lagi sini sini. Oke. Tuh, lagi sini. Duduk ya. No, nggak kelihatan ntar ya. In, saudara gua banyak kemarin. Banyak apa? Ada Bapak RW Heru, Terisan. Oh, ya. Banyak di sini. Ada Bang Getok yang punya pajang. Iya, Bang. Aduh, gua sebutin mah kagak habis seminggu ini. Bang Yong. Mana Bang Yong, Bang Robert, Sambo. Gede. Sial jasa, enggak ada. Udah, gua mau ngenalin diri gua dulu ya. Ya. Iya kan sebagian nggak ada yang tahu. Betul. Lu gua taruh dulu deh. Ya. Ya, gua nyari duit begini amat. Benar. Aduh, jangan gitu tuh. Bukan, gua kalau dia nonton air mata gua ngembang kan dada. Aling-alingan salon sono. Aduh. Gua mau pejabat mah kebal sama anak gua sendiri, gua KO. Sial. Aduh. Iya. Lu rasanya lihat si botol yang tersebut. Ih, si tolol. Siapa? Rasan. Ya iya, belakang harus ada botol. Masan. Iya. Itu nama gua, emang asli gua tolol itu. Nggak ada. Iya, marasannya dia si botol anak jurumudi. 2 minggu nggak mandi-mandi. Mengingat si Hasan sedang sedih. Mikirin bini tetenya segede kendi. Siap. Nama ribet amat sampai 2. Nggak ada. Gua PKR keserimpet. Iya. Tenang, tenangin. Di belakang ada Bapak Terain, Bang Jalu. Iya. Ada Bang Romat. Tenang aja lu, suara gua pindah amat ini. Low, low. Low. Iya, 1 ingatan, 2 pikiran. Sebelum si botol tunggu pandai kawan. Ah, apa salahnya si botol bating-bating badan bagaimana? Tuh, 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 tuh. Loh, dari siapa tuh? Loh. Eterain. Terima kasih, panjang umur Eterain. Waduh. Biar pemirsa nambah panjang semua. Lu dengerin? Ya. Baik ini, kir pendapat bagaimana bunyinya? Apaan ini, Abang? Kapan gua deketin? Bang botol. Lah barusan. Atau kita mah kagak tahu, kita pikir mah apa bolot. Buset, enggak ada. Nih lu liatin kalau gua gede, lu tabuh nih gambang, kromong, teyan. Denger nggak lu? Oh begitu. Ya, gitu. Jadi kalau iya. Abang mencak, Mencak. Apa tuh permainan tuh? Itu, tabuh tuh, gambang, kromong, teyan. Bagaimana? Ya tabu. Satu-satu apa semua? Satu-satu. Satu. Oke, baik. Tolol. Bilang-bilang dulu. Dulu, ini bahan bakar gua baru terain doang ini. Enggak ada. Dengerin. Baik ini, kir pendapat bagaimana musiknya? Kan tadi abang bilang satu-satu, kita bukan satu-satu, Bang. Ya satu-satu juga ditabut, tolol, bukannya satu-satu. Iya, maksudnya bagaimana? Tadi satu-satu lah. Udah lu jadiin aja dah. Bareng. Jadiin. Gimana? Enggak, udah jadiin aja, jadiin. Oh, jadi. Jadi. Ya. Baik, ini, kir pendapat bagaimana musiknya, Ham? banyak-banyak. Bro. Iya, cukup rasanya si botol punya pendapat. Baik nyari, tunggu siapa yang datang. Gua keluar dia masuk. Ya Allah. Baik, sampah lo. Hmm? Bukan, gua mau plastik, bukan. Berani bersisik di rumah tangga gua anjing. Yang bersisik mah bukan anjing. Tuh si Sein. Siapa lo? Siapa? Kalau lu kawan gua, lu tinggalkan rumah tanggaku. Tapi kalau lu lawan, lu boleh masuk di rumah tanggaku. Jadi lu lawan gua, awas, gua mau keluar, lu pasang anjing-anjing. Mudah-mudahan. Bundar, lah mana tuh orang? Ber, eh, kamu nggak punya rokok ya? Aku tidak punya rokok. Kasian. Mau aku beliin? Aduh. Karena sakit. Pada aja beli. Apa kau? Yang kenarin ya? Ah, Bundar. Siai. Cuma tambal ban. Iya. Kemarin ini musuh aku ini. Iya. Tapi cabutan aku lah. Tapi aku tidak percaya. Nggak percaya, nggak percaya. Karena apa? Lubang 1 jadi 9. Ini pekerjaan dia. Itu kan dulu. Kalau sekarang aku jadi orang baik-baik lah. Yang orang baik-baik paling 7. Aku bilang jangan ikut berperang dia ya. Begi, manja ada si Begi, apa karet gua? Si Begi, Si Begi anak sial. LTNP. Dulu janji mah sial, nggak kita disawer begitu. Gua sampai malu menjaga. Ntar aja katanya gua kekurangan duit sial. Tuh. Ini gua masuk lagi ya. Woi, gua masuk lagi ya. Alah, aku kayaknya enak jadinya lah. Dia sama keluarga dia, gua doang lenong yang orang lain di sini. Maju satu jatuh semua. Bangkrut satu budal semua. Ayo, gua liatin. Yang punya pasir, buset. Hei, Ini dari sejak ini. Jangan berisik kamu di rumah aku. Ini panjang jangan dikasih rokok. Tangan keluar gigi itu, keluar gigi. Keluar gigi bi. Anjing. Iya bang. Wah, Lu datang berdua. Berdua bang. Mana teman lu? Tuh. Ayo, mari, mari. Lu masuk, gua pengen lihat mukanya tuh anak. Bang. Ya. Halo. Tahu saja lain. Sama kawannya. Sama. Aku habis dari rumah Nombor. Ya gara-gara. Gara-gara aku Martine diusir lah. Iya. Aku jadi tukang tabel, Bang. Bang! Hai. Ternyata permainan abang seperti yang dulu. Agak berubah ya. Itu mah sebenarnya kagak seberapa, Tom. Iya. San, berapa itu sebenarnya? Terus? Masih ada 12 lagi sebenarnya, Mas. Saya percaya sama abang mah. Jadi begini, Bang. Ya. Maksud tujuan nih rumah tangga abang berdua nih. Kagak lain kagak bukan, Bang. Saya pengen seperti yang dulu lagi sama abang nih. Oh, jadi lu pengen seperti yang dulu lagi? Betul, Bang. Begal rampok bunuh? Iya. Wah, gua kagak bisa. Kenapa? Bagaimana ini? Bang, sini, Bang. Ini saya nggak mau lama di rumah tangga abang. Dikarenakan pendakian saya kuda kelantang kelontong, Bang. Jadi lu ngajak gua seperti yang dulu. Betul. Begal rampok bunuh. Iya. Jadi sekarang begini, Tom. Kalau bagian rampok begal bunuh gua tolak. Terus? Gua nggak pengen ngegarung. Rampok, begal, bunuh, tolak. Kayak garong. Iya, apa tak? Udah, sekarang bagaimana, Bang? Sekarang begini. Iya. Garam, asin, gua gak bisa mutusin masalah itu. Karena kita masih punya saudara itu. Oh, ada lagi. Ada. Iya. Jadi lu jangan tunggu lama. Kita berangkat ke ada pimpinan. Ayo. Ah, ngapa? Sebenarnya gua pengen keluarin terbang. Terbang. Iya. Tuh, teman gua tuh. Ayo. Terbangnya di mana? Oi. Jadi begini, botol. Masih kebun gua wakil pimpinan lu. Gua duluan yang mau terbang, lu belakangan. Oh, jadi saya belakangan. Iya. Gua ketipu. Waduh. Baru ini gua ketipu misi lain. Ilmu terbang bisa ngambil rokok, sial. Menjada. Udah, nggak usah lama. Gua berangkat sekarang juga. Kenal sama orang mana lu, setan? Orang kamu belakang mana? Dia orang jatah. Ilok jago nyari gelas aqua. Habis duit diambil bini gua. Kenal lu bini gua. Nih, si Mina. Bangsa bini orang jatah. Manjak malam Minggu, malam Senin. Duitnya habis buat kuliah. Bini gua mah sekarang pintar bisa kuliah. Pintar. Seminggu 2 kali, Selasa sama Kamis. Asal gua tanya belajar apa dong, aku berjanji. Bayaran gua 350 habis buat bayar yayasan. Iya. Paku Haji yang tersebut Cecing Tulen tempat tinggal. Ingatan Paku Haji, sebelum tubuh pandai kawan, gerakin badan sir pendapat seragam. Cukup ini hari ingatan Pak Wadi tidak kurang sabar. Tunggu siapa yang sakit. Dalam. Nih, kayaknya rumah pimpinan kita. Rumah si Pak Wadi. Lu jangan tunggu lama. Lu ketok pintunya. Orang yang keluar. Tolol. Manjak capek, Ji. Ji, manjak capek. No, si setan. Lah orang teman saya suruh matiin. Kalau gua matiin gua bacok. Lah. Tuh. Enak kurang satu saudara lu. Kalau dia mati mah. Eh, Gareng, jangan begitu-begitu amat. Atau lu nyumpain dia mati, dia mampus. Udah nih sekarang giliran lu nih, ayo. Gua ngadu. Ayo. Set, tolol gua suruh ngadu. Bego. Itu baru namanya kawan gua. Hebat lu. Emang menang tekalah lu. Manja ada. Wajar kalau kita kalah. Kalau Nggak sakit. Nggak sakit. Waduh, malah nggak sakit itu mah gede. Si Jarang. Sampai durasi. Durasap. Ini abang, kalau miara anak buah abang milih-milih dulu. Jangan sekala babi tangkong, abang jadi mana buah. Durajab, durasam, antara durasam. Sampai nyeluk rumah tangga gua. Bukan lagi makanan yang enak, rokok yang putih. Tiba-tiba pukulan yang lu sampai. Wah. Pasti lu punya maksud dan tujuan. Ini begini. Iya. Kalau saya masuk membilang assalamualaikum, bukannya pak kita. Betul. Karena kita bukan seorang ustadz. Iya. Bukan seorang kiai. Jadi maksud lu? Makanya saya kasih pukulan nama abang biar saya pengen lihat mainan abang. Jadi malam ini ibarat kata tanggal 19 malam 20. Wah itu. Ngerokok pengen putih. Iya. Makan juga pengen enak. Bet. Ini bagaimana coba maksud lu perlu jelasin. Abang tahu sendiri. Iya. Adanya penyakit corona 4 tahun. Kita prek. Betul. Kagak main-main Leno. Iya. Makanya saya mau ngajak abang kayak dulu lagi. Bagaimana? Nah ini begini. Iya. Durajab antara durasi. Kalau sekarang kita pegang rampok di simpang 4 perapatan udah pasti banyak pihak yang berwajib. Banyak pak tukang kelisi. Ini kan lagi musim-musimnya mau panen. Mau panen. Iya. Kalau kita main kasar, benar. Gua takut ada pihak yang berwajib. Wah, iya saya ngeri itu benar. Jadi maksud gua begini. Gimana, Bang? Ini hari lu berangkat ke daerah Bekasi. Bekasi. Cari informasi di mana adanya orang kaya yang baru habis panen. Oh. Bila mana sasarannya udah tepat, baru kita bertindak. Waduh. Kira-kira bisa lo? Wah, saya bingung ini. Coba lo konfirmasi siapa. Siapa yang mau berangkat di antara kita? Iya. Wah. Udah begini, Bang. Menyelidiki orang yang kaya. Kalau Dandanan kita seperti ini atau dandanan saya seperti ini, saya udah pasti dirantai ame wajib. Jadi saya mau atur siasat. Coba lu samar. Saya mau menyamar, Menyamar, coba ustad atau anak anak pesantren. Ya, coba. Ya. Lu salin baju ini hari. Baik, ini hari. Durasap sama durasam. Sini lu. Ah, ini begini. Benar yang dikatakan Durasi. Kalau kita berbuat, kalau milik kita bagus, kita berhasil. Jadi kalau milik kita gagal, urusannya kita dikandangin sama pihak yang berwajib. Betul. Jadi maksud gua, Iya. si Durasim ini hari gua berangkat ke daerah Bekasi sampai Karawang. Cari informasi. Gua suruh nyamar cari orang kaya. Oh, jadi dia nyamar. Ini kan banyak musim-musim panen. Betul. Udah pasti orang kaya yang sawahnya banyak, udah pasti banyak duitnya. Iya. Bagaimana menurut lu? Nah, cocok. Lu jadi apa? Lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung. Hei, hei, hei. Jadi ustaz. Dia keliling. Ya. Kalau kita dia pakai pakaian kayak kita, pasti dicurigain sama orang. Betul. Ini anak kita suruh berangkat ke daerah Bekasi. Nah, jadi tugas saya Kita tunggu di rumah. di rumah. Kita tunggu bagaimana dia. Gua percaya sama lu. Ingat. Iya. Yang gua ajarin wirid. Setiap waktu. Ya. Sekarang kita tunggu bentengan. Gua jalan duluan ya. Ayo dah. Iya. Izin lu. Ayo, Bang. Ayo.